Нтӏэ, ди нэтыныр зэпиудащ, дыкъэтвгъэгъэгъу ди нэтыным еплъам, ди хьэщӏэхэм дэри фыкъэдвгъэгъэгъу апхуэдэу зэрыхъуар. Анзор, сщӏэм уи Нтӏэ, макъыр. Нтӏэ. къыпысщэжынщи, сызэхэфхрэ, тэмэму? Нтӏэ, къеблагъэ, нтӏэ. Благъэ куэду. Къыпысщэжынщи, нтӏэ, жысӏэну сызыхуейра, литературэм и лъэныкъуэкӏи, щӏэныгъэм и лъэныкъуэкӏи, псом япэрауэ бзэм и лъэныкъуэкӏи, дэ щхьэусыгъуэ сытым дей къэдгъуэтыну, зыгуэрым тетлъхьэну, зыгуэрым, зыгуэрым детхьыну, а дэ дызыгъэпӏейтей, дызыгъэгузавэ ӏуэхухэр щӏэмыхъум, къыщӏыдэмыхъулӏэм, ди сабийм бзэр щӏамыщӏэм, ди сабийм тхылъ зэремыджэр, литературэм щыгъуазэ зэрымыхъур сытым дежи зыгуэрым тетлъхьэжыну ауэдэ апхуэдэущ дызэрыпсалъэр, ди жагъуэ зэрыхъунщи. Сэ апхуэдэ дыдэу сеплъым ӏуэхум. Сэ сызэреплъыр бзэм дей къыщыщӏэздзэнщи, псом япэрауэ бзэр хъума хъунумэ, адэ-анэм деж, унагъуэра. Ар школым щӏэтхьыни щыӏэкъым, институтым щӏэтхьыни щыӏэкъым, абыхэм щӏытетлъхьэни щыӏэкъым, учитель къэралым щӏытетлъхьэн щыӏэкъым. Къэралым сыхьэт бжыгъэр нэхъ мащӏэ ищӏащ. Ищӏащ, ди жагъуэ зэрыхъунщи, щхьэусыгъуэ гуэрхэр иӏэщ. Мис, дыгъуапшыхь куэду си гуапэ хъуа. Детский садик, сабийхэр здэкӏуэ, школым ипэкӏэ здэкӏуэ адыгэбзэкӏэ жысӏэнщи, ясли, мис а сабий цӏынэхэр здахь учреждением, абы къащта унафэ Къэбэрдейм бзэм нэхъ кууэ елэжьыну зыхыхьэри. Фӏыӏэ ар уэлэхьи фӏым лъэпкъым дежкӏэ ӏуэхушхуэм. Ауэ псом япэрауэ бзэр щӏытфӏэкӏуэдым и щхьэусыгъуэр иджы къэралым, иджы ди ӏэтащхьэхьэраӏым, иджы ди щӏэныгъэлӏхьэраӏым, школыраӏым. Псом япэрауэ унагъуэра, сабийм езым унагъуэм къыщекӏуэкӏыу щытын хуей бзэр. Нтӏэ, нтӏэ. Пэжщ, ауэ, Анзор. Зэпиуда къыщӏэкӏынщ, макъыр къикӏым. Анзор ди гъусэрэ? Нтӏэ, Анзор, уи макъыр зэхэсхыжым, къакӏуэ. А. Зыхэпхрэ иджыпсту? Нтӏэ. Звонитӏ къысхуащӏа ди жагъуэ А, зэрыхъунщи, ара, бжесӏа. я кином. А Нтӏэ, зыгуэрым апхуэдэуи мэхъу. сыпауда. Нтӏэ, нтӏэ, я кином. Схуэбгъэгъун. Хьэуэ, умыгузавэ. Нтӏэ, А жыпӏахэр дэгъуэщ, дэгъуэщ, ауэ иджы цӏыхухэр жаӏэ адыгэбзэм школхэм, еджапӏэхэм щымрэ, яни, рамыгъаджэмэ. Унэм ӏыхьлыхэм апхуэдиз адыгэбзэр яцӏыхум, дэнэ ущыпсэуми, яни, уи къэралыгъуэм и бзэр нэхъ хуиту уопсэлъэж, хэкурысми е хэхэс урысми апхуэдэщ. Яни, хамэ къэралым ущыпсэумэ, хамэ къэралым и бзэм нэхъ уопсалъэ, унэм, уэрамым, сщӏэрэ. Пэжщ, пэжщ. Хэкури аращ, ауэ дауэ къэтхъумэну хуей, дауэ сыт дэ ди ӏэм къикӏыну хуэдэ лэжьыгъэр тщӏыну хуейр? Пэжу жысӏэнщи, абы а гупсысэр куэдым, а упщӏэр куэдым зыхуагъэувыж нобэ, нэхъыжьхэм зыхуагъэувыж, сэ си ныбжьхэм зыхуагъэувыж, бын унагъуэ хъуахэм зыхуагъэувыж. Дрогузавэ, пэжу жысӏэнщи, а ӏуэхур псом нэхъ нэхъ дызыгъэпӏейтей ӏуэхущ, бзэ зэрыкӏуэдыр, бзэм и гъусэу псори мэкӏуэд, бзэм псори пыщӏа, хабзэри, тхыдэри псори пыщӏащ, бзэр зэрытфӏэкӏуэдым дегъэгузавэ, пэжу жысӏэнщи. Сэ си гупсысэкӏэр мыращ абы теухуауэ. Нобэ технологиер здынэсам, нобэ дуней дызытехьа, мис мы ИИ жыхуэтӏу зыфӏэтща искусственный интеллект жыпӏэми сыт куэд нобэ гъэщӏэгъуэну дунейм зихъуэжа. Иджы сабийхэм, унагъуэм, нэхъыжьхэм бзэр яӏурымылъыжми, абы зэлэжьыжу щытын хуейщ псом япэрауэ. Ауэ ӏэмалу сыт иӏэ жыпӏэмэ, мис мы интернет сабий щӏалэгъуалэ зыдихьэхым ди бзэкӏэ зэдзэкӏауэ кино щыӏэн хуей. Ди бзэкӏэ зэдзэкӏауэ гъэщӏэгъуэн нэтын, мис а мультипликационные фильмы жыхуиӏэ, сказкэ жыхуиӏэхэр щыӏэн хуей, ди таурыхъхэр къэтӏэтыжын хуей, тетхын хуей, дгъэлъэгъуэн хуей, мис а искусственный интеллектри къэдгъэсэбэпу, кино техар техауэ Голливудым трихами, Урысейм трихами, ар ӏэмал зэриӏэкӏэ бзэкӏэ дызэхыхьурэ зэдзэкӏын хуейуэ къызолъытэ. Абы дауикӏ зыӏэпишэнущ. Интернетыра псори кино щеплъри аращ, информационну сыт къалъыхъуэнуми, сыт еплъынуми, я нэгу зрагъэужьынуми, зытрагъэунуми, щӏэныгъэм теухуауэ зыгуэр къахутэнуми, псори зыпыщӏар иджысту интернетыращи, псом япэрауэ а лъэныкъуэмкӏэ делэжьын хуейуэ къызолъытэ. Нобэ зэрысщӏэмкӏэ щӏалэгъуалэм ауэдэ гуп къытхокӏ, мис Къэбэрдейм нэгъабэ адыгэ «Один дома» жыхуиӏэ кином сеплъауэ щыта сыкӏуэри адыгэбзэкӏэ. Икъукӏэ сфӏэгъэщӏэгъуэну, мызэ-мытӏэу урысыбзэкӏэ зэздзэкӏауэ сеплъащ, ауэ адыгэбзэкӏэ куэду сфӏэгъэщӏэгъуэну сеплъа. Апхуэдэу апхуэдэ гуэрхэр тщӏэн хуейуэ, апхуэдэу гупсысэн хуей, ауэдэу лэжьэн хуейуэ тӏэкӏу къызолъытэмэ, интернетым ар къихьэн хуейщ, ар я гъащӏэм щыщ щӏын хуейщ. Абы цӏыкӏуми инми сыт хуэдэ ӏэмалкӏэ мис абы бгъэдыхьэн хуейуэ къызолъытэ нобэ. Аращ, пэжщ, пэжщ. Аращ абы. Упсэу. Нтӏэ, машаллахьу, лэжьыгъэ куэд иболъагъу, уэ зэрыжыпӏам хуэдэу адыгэ фильмхэр адыгэбзэкӏэ зрагъэдзэкӏауэ къагъэлъагъу икӏи искусственный интеллектым ари фӏы дыдэу къагъэсэбэпу щӏадзащ. Яндексми адыгэ тэрмэш псалъэхэр зэригъэдзэкӏыу апхуэдэу фӏы дыдэу мэлажьэ. Ари пэжщ, фӏы дыдэщ. Ауэ тӏэкӏу къэзгъэзэжыну сыхуейт, мо зыгуэрэ жыпӏащ ар иджыпсту зэманыр, мис мы интернет, мы технологие зэманращ. Икӏи дэ дауэ ди лъэпкъыр дапхуэдэу щыт, дылъэщ абым, хьэмэрэ иджыри нэхъ длэжьэну хуей, ар нэхъ къэдгъэсэбэпыфыну хуей. Дауэ плъытэрэ абым? Пэжу жыпӏэу щытмэ, мыр псалъэ дахэ жысӏэн щхьа, хьэмэрэ дызыщытхъужыну жысӏэураӏым. Мы дэ дыздэщыӏэ Кавказым, Северный Кавказым псом япэрауэ лъэпкъ зыбжанэ, лъэпкъ зыкъом дисщ, зыбжанэӏым, зыкъом дисщ. Дагъыстэн жыпӏэми, ахэр лъэпкъ зыкъому егуэш. Уэсэтын жыхуэтӏэ осетинхэр, балъкъэрхэр, къэрэшейхэр. Апхуэдэу угуэшауэ исщи, уеблэрэ мы интернетым сэ си лэжьыгъэмкӏэ нэхъ сетауэ селэжьу сыщытщ илъэс зыбжанэ хъуауэ. А напэкӏуэцӏ езгъэкӏуэкӏхэм и закъуэу адрейхэм къралъхьэми щыгъуазэу сыщытын хуейуэ къызолъытэри, куэдым сыкӏэлъоплъ, куэдым соплъ абыми. Пэжу жыпӏэу щытым, дэ ди лъэпкъым нэхъ етауэ, нэхъ лъэщу, нэхъ дауэ жысӏэн иджы ар, сыт хуэдэ псалъэ къэзгъэсэбэпын? Фӏыуэ лъэщу дэ ди лъэпкъыр зыпкъуигъэту, къэхъури, къащӏэри, къекӏуэкӏри уигъэлъагъуу дуней псом дызыпыщӏауэ, апхуэдэу адыгэр мы интернетым фӏыуэ хъарзынэу дыхэту къысщохъу сэ. Япэ диту жыпӏэу жысӏэфынущ, къапщтэу щытым Кавказым лъэпкъхэм ар къыщӏезбжэкӏар ара, япэ диту жысӏэфынущ сыт и лъэныкъуэкӏи. Интернетым ди хабзэм теухуауэ цӏыху куэд щӏалэгъуалэм, цӏыху куэдым къыдбгъэдалъхьэну, е ятхыу, е езыхьэр къицӏысхьу, къэдэпсалъэу, мис псом япэрауэ Къэбэрдеймкӏэ куэд щыӏэщ ауэдэ щӏалэгъуалэ. Фольклорым теухуауэ ди макъамэхэр нобэ къыдахыжауэ хъарзынэу гупу зыхыхьэрэ драгъэдаӏуэу апхуэдэ гуп зыбжанэ щымыӏауэ, зэи щымыӏауэ жысӏэм сыкъэпцӏэнукъым. Совет лъэхъэнэм сэ фӏыуэ схиубыда, 1792 гъэм сыкъалъхуащ сэри, совет лъэхъэнэми хъарзынэу сыщыпсэуа, школым сыщыкӏуаи сыщеджари аращи, зэи къэмыхъуауэ гуп дахэ, гуп гъэщӏэгъуэн диӏэ хъуа Къэбэрдейм. Макъамэм теухуауэ, къафэм теухуауэ, псом япэрауэ Бзэмрэ хабзэмрэ иригузавэу щӏалэгъуалэ куэд абы игъэпӏейтейуэ, абы сыт хуэдэ ӏэмал къыхуэдгъуэтын, абы сыту делэжьа хъун, дауэ дгъэкӏуэтэн мы ди ӏуэхур жаӏэу, нетӏи жысӏащи, а кино зэрадзэкӏри абы йолэжь щӏалэгъуалэ зы гуп. Мыкӏэ сытми, мис абыкӏэ дылъэщу къысщохъу, къапщту щытмэ, дэ дызэрыщытам теухуауэ, мис мыбыкӏэ хамэ къэралымкӏэ сыӏэбэнӏыми, совет лъэхъэнэм и зэманым хиубыду, дэ дызэрыщытам елъытауэ, ди хабзэм теухуауэ, ди бзэм теухуауэ, ди къафэм теухуауэ, ди блэкӏам теухуауэ, дэ ди нэхъыжьхэм ди жагъуэ зэрыхъунщи, сэ дэ ди адэ, ди анэхэм хащӏыкӏыр куэдкӏэ нэхъ мащӏэт нобэ щӏалэгъуалэм ящӏэм нэхърэ Къэбэрдейм. Мис ар пэж дыдэу схужыӏэнущ, апхуэдэу щытщ, апхуэдэу хъуащи, абы куэду уегъэгушхуэ икӏи уегъэгуфӏэ нобэ. Ара, тэмэм. Ар Фӏы дыдэу псори упсэу. къызыхэкӏыжыр муэду къыпысщэжынщи, мис мы интернет упщӏэ япэу къызэптаращи, мис мы интернетыр абыкӏэ куэду сэбэп къытхуохъу. Ди хьэгъуэлӏыгъуэхэр зэрекӏуэкӏыр, зэрызэхыхьэр, хабзэ къекӏуэкӏыр мы интернетым щӏалэгъуалэ пщыхьэщхьэм кӏуэжам я щхьэ къэмыкӏыу щытми, ирегъэлъагъу, щыгъуазэ ещӏ. Аращи, хуэмурэ, хуэмурэ къыдощтэж, догъэкӏуатэ. Фӏым кӏэ иӏэкъым. Аращи, мис апхуэдэу нэхъ лъэщ дыхъуну, нэхъыфӏ дыхъуарэт жытӏэу апхуэдэу нобэ дыкӏуэу къысщохъу сэ. Тхьэм жиӏэмэ, Тхьэм жиӏэмэ, Тхьэразэ пхухъу. Нтӏэ, мис мы лъабжьэм культура КБР, ар и уи напэкӏуэцӏ, Инстаграмым щыӏэщ, Фейсбукри щыӏэ, хьэмэрэ гъэбыдауэ щыт иджы. Си напэкӏуэцӏыр гъэбыдауэ жыпӏэура, хьэмэрэ Хьэуэ, ВК жери абыхэми щызогъэкӏуэкӏ. Нтӏэ. ВК-м, нтӏэ, ВК-ми ари апхуэдэу, ара? Нтӏэ, Культура КБР. нтӏэ. Иджысту сайти, мис уже диӏэщ сайтикӏ, ауэ псом нэхъ нэхъыбэу Инстаграмыра, Фейсбуки сыти ахэри къызогъэсэбэп, сэ си къежьапӏэр псом дей къыщызезгъэжьауэ щытащ напэкӏуэцӏыр, ауэ Нтӏэ. нэхъыбэу Инстаграмыра си подписчикри, цӏыху къеплъри нэхъыбэу Нэхъ. сщиӏэр аращи, абы нэхъ солэжь абы къыхэкӏыу. Сэ си лэжьыгъэр ябгъэдэсхьарэт, ялъэгъуарэт, ящӏарэт, блэкӏа ямыщӏэж зыгуэр совет лъэхъэнэм къриубыдуи абы и пэжкӏэ къэхъуа, къекӏуэкӏа, дауэ зыхыхьа хъуа ди профессиональнэ искусствэр, театр, музыкальный театр, къэфакӏуэхэр, абыхэм я къежьапӏэу совет лъэхъэнэм дэхуэдэу къекӏуэкӏа, дэхуэдэу къежьа, хэт хэтахэр, я цӏэхэр, я гъащӏэ зэрыхъуар, дуней, ахэр тӏэкӏу къэзгъуэтыжурэ сытурэ ахэр ябгъэдэзолъхьэ. Зыгуэрым ищӏэн, зыгуэрым куэдми мащӏэми интернетым къисхьэм зыгуэрым къигъэсэбэпын, зыгуэрым къищӏэн сори нэхъыбэу ара си лэжьыгъэ зэлъытар интернет ӏуэхукӏэ. Нтӏэ. Фӏы дыдэс Тхьэразэ пхухъу, Анзор, нтӏэ, уи лэжьыгъэр лэжьыгъэфӏс Тхьэразэ пхухъу. Адэкӏэ къэзгъэзэжыну мы ди темэм нэхъ кууэ мо дытепсэлъыхьынт. Жыпӏауэ къыщӏэкӏынт, мы ӏуэхугъуэм ӏуэхущӏафэр зэрыщӏадзар куэд щӏаӏым, араӏэ? Ауэ республикэм и Илъэс илъэс дэ, жыӏэт. Зы илъэс зыщыплӏ мэхъу сэ мы ӏуэхум кууэ сызэрыхыхьэрэ. Сызэрыцӏыкӏуэ сэ сыкъыщалъхуа дунейм ди унагъуэкӏэ жысӏэнщи, искусствэм пыщӏат. Си адэшхуэ, си анэшхуэ, абыхэм я къуэш, я шыпхъу псори искусствэм пыщӏащ сэ сыкъызыхэкӏа унагъуэр. Аращи, абы къыхэкӏыу сэ куэдым сыщыгъуазэу, ну, ауэдуи жыпӏэ хъункъым ар, ауэ фӏыуэ сыщыгъуазэт зыкъом, сцӏыхуу щытащ, нетӏэ тхакӏуэхэмкӏэ упщӏэ къызэтати, Нало Заур мыгъуэри сцӏыхуу щытащ, мыдкӏэ тхакӏуэ диӏахэм, Кӏыщокъуэ Алими, сцӏыхум и мызакъуэу унагъуэкӏэ къыскӏэлъыкӏуа, къыткӏэлъыкӏуауэ, дыдей си адэшхуэ, си анэшхуэхэм дей тӏэкӏу саӏущӏауэ, сабгъэдэсауэ, я хъыбар зэхэсхауэ апхуэдэу щытщи, абы къыхэкӏыу, дауикӏ, сэрикӏ зыгуэр стхыжыну, зыгуэр къезгъэщӏэну, езгъэлъэгъуну, апхуэдэурэ къокӏуэкӏ. Фӏы дыдэс, фӏы дыдэс, Тхьэразэ пхухъу. Адэкӏэ мыпхуэдэ упщӏэ сиӏэщ. Блэкӏа илъэсищӏым, илъэсипщӏхэм республикэм зыӏэригъэхьа ехъулӏэныгъэ. Мис Кавказ Ищхъэрэ литературэм дапхуэдэу щыт иджыпсту? Тхакӏуэ куэд диӏат. Ара, мис Къэщокъуэ Алим, сощӏэрэ, Нало Заур, ахэр псори ди гъусэ тхакӏуэу, цӏэрыӏуэхэу диӏахэщ. Анзор, уи сурэтыр слъагъужӏым. Ди хьэщӏэр къигъэзэжмэ, адэкӏэ тщӏэнщ. Нтӏэ, ди жагъуэ ауэ эфирыр зэпиуда къыщӏэкӏынщ. Анзор, къэбгъэзэжа? Анзор. Нтӏэ, ди жагъуэси, зэпиуда къыщӏэкӏынщ. Ди хьэщӏэр и сурэтыр зэпиудыжащ, и макъри къикӏыжӏым иджы. Дыноужьэ. Ди нэтым еплъхэм сэлам фэтхынщ. Антон фӏэхъус апщий, фэри фохьэщӏэ. Емузэ Баязит къеблагъэ. Мэрэм Сэлим узыншэ Тхьэм фищӏ, фэри Тхьэм фищӏ. Халит Бакал фэри пщыхьэщхьэ фӏыуэ. Ди жагъуэси, ауэ ди хьэщӏэр Анзор зэхэпхрэ си макъыр? Ди жагъуэщ апхуэдэу зэрыхъур, ди эфирыр зэпиуда къыщӏэкӏынщ. Ди хьэщӏэр къигъэзэжыну апхуэдэу игу къохьэри, дынежьэнщ тӏэкӏу. Зэпиудыжащ. Эфир, яни интернетыр хуабжьу дэгъуэщ, ауэ мыуэду зэзэмызэкӏэ зэпиудурэ макӏуэ. Анзор къэбгъэзэжащ. Уи макъыр зэхэсхӏым. Жагъуэщ апхуэдэу зэрыхъур. Анзор, уи макъыр зэхэсхӏым. Тӏэкӏу дынежьэнщ, мыхъумэ, эфир апхуэдэу дыухынщ. Ныщхьэбэ ди хьэщӏар, ди хьэщӏэ лъапӏэр хэкум щыпсэу, Налшык къалэм щыпсэу ди къуэш ди къуэш лъапӏэ Арахэ Анзор. Арахэ Анзор и лэжьыгъэр адыгэ культурэм теухуащ. Напэкӏуэцӏ иӏэщ, Инстаграмри, ВК-мри, Культура КБР и цӏэу. Культурэм теухуауэ сыт ӏуэху щыӏэми, сыт хъыбар щыӏэми, абым ирихьэлӏэу, ирилъхьэу напэкӏуэцӏым и лэжьыгъэр куэду дахэу къыбогъэлъагъу, къегъэлъагъу. Аращи, мы напэкӏуэцӏым хэплъхьэмэ, Ди хэплъ- VPN мыхъу. Уэри ди VPN-рауэ къыщӏэкӏынум, а мис иджы сызэхэпхрэ? Нтӏэ, нтӏэ, нтӏэ. VPN-р Ди мыхъурауэ жагъуэ. къыщӏэкӏынущ. Ди интернетхэр ауэдэу фӏэкӏ лэжьэжкъым иджыстуи къызэпиудаурат. Ауэ Мыдей VPN хуейтэкъым, yani занщӏэу ухыхьэфынт. Ар А, ухыхьэфыну. Нтӏэ, Ну, сэ занщӏэу. щӏэзмыгъэнауэ сыхигъэхьэжаӏым, иджысту щӏэзгъэнэжын хуей хъуа. Гъэщӏэгъуэнщ. Апхуэдэуи идэтэкъым. Нтӏэ, аткӏэ Нтӏэ, упщӏэ къэдгъэзэжынщ. къызэптыну, нтӏэ, зыпиуда. Нтӏэ. Зэпиудащ. Абы иужь деплъынщ. Эльбрус, ӏуащхьэмахуэ бгыхэм, Кавказ бгыхэмрэ щӏыналъэ и дамыгъэ нэхъыщхьэщ. Ари адыгэ бэракъ, мыст Къэбэрдей-Балъкъэрым бэракъми уболъагъу. Символику хэтщ, нтӏэ. Нтӏэ, ар символику хэтщ. Нтӏэ, символикэу жыпӏэмэ, иджы адыгэ бэракъыр Къэбэрдей-Балъкъэр Республикэм и бэракъыр я ныпым сыт хуэдэ мыхьэнэ иӏэ? Мыхьэнэ иӏэр къэрал дызэрысым лъэпкъ къэс бгъущӏ гъэхэм ирашэжьауэ жытӏынщ. А ныпхэр зрагъэпэща хъуа, республикэ къэс къищта. Псом япэрауэ Къэбэрдей-Балъкъэрым, Къэбэрдей-Балъкъэрым лъэпкъ ис, балъкъэрри, къэбэрдейри, адыгэхэр. Ар апхуэдэу зыхыхьэщ абыми, апхуэдэ символикэу къищтауэ къокӏуэкӏ, ауэ пэжыр пэжщ, щӏалэгъуалэм мыткӏэ сыт хуэдэ зыхыхьэ, сыт хуэдэ дауэдапщэ къэмыхъуми, унагъуэ ӏуэхуми, жылэ ӏуэхуу щытми къагъэсэбэпыр ди бэракъ удзыфэращ щӏалэгъуалэм. Упщӏэр абыкӏэ бгъэкӏуэну щытым, занщӏэу ар зэӏухауэ жыпӏэ хъунущ, ар нобэ мес зэуакӏуэ кӏуауэ утыку итхьэми я ӏэблэм кӏэрылъу, я зыкӏэрауду, зыкӏэрадэри зыкӏэралъхьэри плъагъур а бэракъращ. Адыгэ бэракъ, бэракъыжь дэ ди адыгэ бэракъ дыдэращ. Мыр иджы къэралхэр Российский Федерацэ, Совет лъэхъэнэр къутэж, щэщэж абыми Российский Федерацэу щызэхыхьэм щыгъуэ федеративну республикэ къэхъухьэм, республикэ итхьэм къащта бэракъыу административну, официальну мис а ӏуащхьэмахуэ зытет бэракъращ нобэ ди бэракъыр. Нтӏэ, нтӏэ, нтӏэ. Ари удзыф, yani дауэ жысӏэн, Нтӏэ, щӏыху, тӏурытӏу. удзыфэ, хужь, нтӏэ. Ара. Нтӏэ, Нтӏэ, нтӏэ. зыхэлъу. Ар апхуэдэ зыхэлъхьэкӏэ геральдикэ жыхуиӏэ ӏуэхугъуэкӏэ, апхуэдэ зыхэлъхьэкӏыу республикэ къэс езы Урысей Федерацэм и бэракъри апхуэдэу триколору зыхэтщ. Нтӏэ. Фӏы дыдэщ. Аткӏэ мы махуэм дауэ республикэм игъэлъапӏэр? Сыт хуэдэ унафэщӏ ящӏхэр урамхэм зэщӏэра? Мы махуэхэм ар ягъэлъапӏэу жыпӏэу щытмэ, концерткӏэ зыхыхьэ, зыхэкӏ апхуэдэ дауикӏ илъэс къэс къокӏуэкӏ. Сыт хуэдэ щхьэусыгъуэ димыӏэми, а концертыр иджысту дэнкӏи утыку Налшык къапщту щытмэ, мыткӏэ къуажэ къэс дом культурэ дэтщ, иджысту къуажэ здэмыт зыхыхьэпӏэ, ауэдэ зыхыхьэпӏэ, джэгупӏэ зимыӏэ къуажэ диӏэкъым, зэгъэпэщауэ, нобэрей зэманым къыдекӏуу Министерствэ культурым зригъэпэщыжауэ, ремонткӏи, техникэкӏи, сыткӏи къэузэдауэ къуажэ къэс нобэ дэтщ. Абыкӏэ зыкӏи зыми дыкъыкӏэрыхуу тхужыӏэнукъым. Аращи, абыхэм дауэдапщэ щызэхашэри щокӏуэкӏ концерт, усэ къоджэхэ, уэрэд жаӏэ, къофэ. Апхуэдэу илъэс къэс ара зэрекӏуэкӏыр. Нтӏэ, нтӏэ, фӏы дыдэщ, фӏы дыдэщ апхуэдэу зэрыхъур. Нтӏэ, сыт хуэдэ, дауэ жысӏэн, сыт хуэдэ нэкӏэ феплърэ къэкӏуэну зэманым дэ Къэбэрдей-Балъкъэр Республикэм дапхуэдэу щытын хуей? Сыт я мурадхэр, дэнэ нэсыну, дэнэ сыт нэхъ ящӏыфыну? Уэ уи гупсысэм елъытауэ сыт нэхъ абым Сэ тепсэлъыхь? си гупсысэм елъытауэ щӏалэгъуалэр псом япэрауэ еджэн хуей. Мис сытым дей дызыгъэпӏейтей бзэращи, дыкъызыхэкӏар ящӏэн хуей, ди хабзэр ящӏэн хуей, пхэнджу ящӏэн хуейкъым. И ди блэкӏар ящӏэн хуей. Псом япэрауэ, лъэпкъ къэс Тхьэм и шыкуркӏэ зыри щхьэусыгъуэ диӏэкъым дымыщӏэну, къэралым зыри къытпиубыдкъым, ӏэтащхьэхэм, ди пашэхэм зыри къытпаубыдкъым абы теухуауэ. Дэ тщӏарэт, деджарэт, щыгъуазэ дыхъуарэт жытӏэмэ, зыри къытпэувкъым, зыри зэран къытхуэхъукъым. Аращи, щӏалэгъуалэм езым, мис дэ сэ уже бын, быным и быныж сиӏэщ. Мыбдеж щызымыӏами хъунут, ауэ ар щӏыжысӏэм и щхьэусыгъуэр, сэ си быным бгъэдэзмылъхьэмэ, хэт къыбгъэдилъхьэну, сэ яжезмыӏэмэ, сэ сымыгъэущиймэ, сэ езмыгъащӏэмэ. Ар щыткъым махуэ къэс сытепсэлъыхьын хуейуэ, ауэ укъызыхэкӏа лъэпкъыр, адыгэ лъэпкъыр, абы къыщынэмыщӏауэ уэ уи лъэпкъ укъызыхэкӏар, уи унэцӏэр, уи къуажэр, уи лъапсэр, укъекӏуэкӏыкӏар уи быным ебгъэщӏэн хуей. Абы ар щыгъуазэ хъуа нэужькӏэ езым фӏэгъэщӏэгъуэнынущ, ар ӏэмал имыӏэу езым зыгуэр адэкӏэ къыпищэнущ, къиулъэпхъэщынущ, зригъэщӏэнущ. Апхуэдэурэщ зэрыкӏуэр. Залмыгъэкӏэ зыми зыри пхуещӏэнукъым, ауэ дыущийу, едгъащӏэу, дэ тщӏэ тӏэкӏур абыхэм ябгъэдэтлъхьэу апхуэдэу дыкӏуэтэн хуейуэра. Тхьэм жиӏэм къэралым теухуауи псори хъарзынэу щытынщ лъэпкъыр, дэ ди лъэпкъым сэ зыри щхьэусыгъуэ слъагъукъым, нобэ пэжу жыпӏэу щытмэ, къэмыхъуа гуэр къэхъуауэ дэ иджысту дызыгъэгузэвэн ӏуэху, ди лъэпкъ ӏуэхукӏэ жысӏэура, зыри дызыгъэпӏейтейн, дызыгъэпӏейтейр бзэращ, абыми нобэ бзэр тщӏэным дэ ди ӏэмыщӏэм илъыжу къызолъытэ. Сыт и лъэныкъуэкӏи зыдужьынми, дыкъекӏуэкӏынми, дызыкъуэтынми, псори ди ӏэмыщӏэм илъыжщи, къыдмыгъэкӏуэту, мыс дымыщӏу, дэ езым дызэрывгъэӏыгъ, дызэрывгъащӏэ, дывгъэкӏуатэ, девгъаджэ, ди къэхъуну щӏалэгъуалэр едвгъэгъаджэ, едвгъэгъащӏэ. Мис апхуэдэ лъэныкъуэщ сызэрегупсысыр. Аращ, аращ, фӏы дыдэщ, фӏы дыдэщ, пэж. Нтӏэ, си къуэш, Тхьэразэ къыпхухъу иджыри зэ жытӏэнщ, гугъу удехьа къыщӏэкӏынщ ныщхьэбэ, ауэ ди гуапэ дыдэу мы нэтыным зэрыпхэтар ӏейуэ ди гуапэ дыдэ хъуащ. Адэкӏэ Тхьэм жиӏэмэ, уи лэжьыгъэр Тхьэм игъэбагъуэ, уи лэжьыгъэфӏ лэжьыгъэфӏ ибогъэхь, аращи гугъу удогъэхь, ауэ ар хэкум уеплъынумэ, мыпхуэдэу, яни, дауэ жысӏэн, щхьэгъубжэр хуэдэу. Упсэу. Куэду си гуапэщ, дызэрыщӏэмэ, дылъэщ, дызэрыщӏу, дызыкъуэту, дэ мис апхуэдэу дыкъыздекӏуэкӏын хуейщ псорикӏ. Тхьэм дригъэфӏакӏуэ, Тхьэразэ къыпхухъу. Тхьэм жиӏэмэ, нтӏэ, ныщхьэбэ ди гъусащ ди къуэш лъапӏэ, ди хьэщӏэ лъапӏэр, хэкум щыпсэу Налшык къалэм дэс адыгэ лъэпкъ и лэжьакӏуэщ, адыгэ культурэ лъэпкъ и лэжьакӏуэщ жыпӏэнщ, Культура КБР-м и унафэщӏ Арахэ Анзор. Тхьэразэ къыпхухъу, хъеркӏэ дызэхуэзэжынщ, Тхьэм жиӏэмэ. Фӏыкӏэ, фӏыкӏэ.